Durante e tratamento di begroting 2024, nos a elabora riba e proceso di kico ta bay e caminda cu nos ta bay tuma pa privatisa RWZI, pero tambe elabora tambe mi a bay den sala di parlamento, ora e comision a yama mi pa asina cu mi por elabora y comparti informacion cu tur e fraccion, kico ta e paso cu gobierno a dicidi di tuma. Ya caba e concepto di ley a bay na Raad van Advies y a bin back y awor cu nan e nader rapport a termina, pa asina cu e concepto final di ley bay pa sala di parlamento y mi ta premira cu mas tarda fin di januari of begin februari e ley aki lo por wordo trata den parlamento. Loke ta contenido di e ley aki mes, mester bisa cu informacion cu a yega cu no ta completamente corecto, e suma cu nos ta papiando di dje ta un suma di 35 dollar, di cual ta inclui tambe fondo pa privatisa Directie Luchtvaart. 20 dollar lo bay dedica pa loke ta trata RWZI, pa inversion cu mester wordo haci pa traha un RWZI completamente nobo, pero tambe pa inverti den cambia sistema di riolering cu tin na Aruba, cu tambe ta data caba pa si mi alrededor di mas di 50 aña bieu, y e problema cu ta bin cu mayoria di liña aki ta di asbestos, dus tambe rekeri inversion cuantioso pa cambia e sistema di riolering, pero tambe pa inverti den un RWZI completamente nobo. E manera cu e fondo aki tambe wordo cobra ta eenmalig. Un biaha bo yega na airport, e fondo aki ta wordo cobra pa cabes y di forma aki ta wordo gesplit y dedica na e proyecto cu nos a asigna. Dus pa privatisa Directie Luchtvaart, mirando cu e ta un directie esencial, e ta vital directie pa gobierno di Aruba. Nos tin cu cumpli cu e tratado internacional y despues di combersacion cu nos tin cu ICAO ya caba na februari 2022, a dicidi cu esaki ta e miho manera pa bay cu ne, pero esaki ta cos cu nos mester dialoga cu e trahador, dialoga cu e sindicato y tambe asina cu nan pa yega na palabracion concreto. Pero suma ta 35 dollar pa cabes y manera m'a bisa ta wordo reparti y 20 dollar tambe ta dedica na RWZI. Pero den termino corto tambe, manera cu e RWZI wordo privatisa, lo bin un mobile RWZI, cu lo bay procesa un total di 4.500 cube di awa y esey tambe tambe alivia cu e calidad di awa cu ta wordo procesa y tambe hisa y cu e awa nan nos lo por haci otro uso cu ne, bijvoorbeeld haci available pa agricultura, haci available pa mantene awa di nivel den Western Wetlands tambe.